Nailainai Mark, Kothoma Kaham Mark chapter 10, 10 ni 46 ni simi 52 o verse no tini chwng tini swrwnglainai mo. Swkango naino chwng swrwnglaijak, phiyaba Kaitor tini o chwngno kwtal khe oboni bisingtwi yaphano muchungjago. Hwnkhe khoroksa pordi. 10 ni 46. Borok Jeriko sok phaikha, bini sagrirok bai tei aswk bororok bai. Jisu aroni kutul phuru, Timaini bwsla Bartimai hwnwi phula khoroksa lama gana achugwi birwi tongo. Bo abo Nazaretni Jisu hwnwi khna kheno, hai hwnwi chirikhokna chengsakha, "O Jisu, Daudni sajla, nwng ano khairokjabadi." Aswk bororok bono ta kutuk di hwnwi damrok rwrwk, bo teibo sotonwi, "O Jisu, Daudni sajla, nwng ano khairokjabadi," hwnwi chirikhok rwrwk. Jisu bathagwi hai hwnwi sakha, "Ringdi bono." Hakhe borok a phulano ringwi hai hwnwi sakha, "Ta uanadi, bachadi, bo nono ringo." Bo bini dulai khugwi bathong barwi Jisuni thani phaikha. Jisu bono hai hwnwi swngkha, "Nwng tamo nai? Ano tamo khlaidi hwn?" "Hoda, ang mokol nukphina muchungo," hwnwi bo sakha. "Thangsidi, nini poito nono hamrwkha," hwnwi Jisu bono sakha. Bo logi logino mokol nukha, hakhe lamao Jisuni logi thangkha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kadi mukhum lainai ang Kaitorno hambai rwo. Hambai Apha, o morok jorani bagwi Apha. Apha, o jora kwplai khe nini kokno khoroksa phula, mokol nukya tongnai khoroksa, mokol nukya borok tongo. Hakhe bo tamo lama ganao khe birwi tongmani sao. Khoroksa mokol nukya, bo samung da khlai mano? Manya. Mane mokol nukya mane bo kunu o swngcharni samung je bui khlaima hai, a samungo bo chukya. Hwnkhe bono tamo khlai khlai rijak, bo lama kinaro khe bikha birwi tongthun. Aboni bagwi bono tubui rijago. Tei tubui phaijago bono. Hallelujah. Hwnkhe oro chwng nugo, o mokol phula khoroksa bo kaisa chwng uansuk naikha hwnkhe bini je mokol phula khoroksa. Bini muchungma tamo wngna? Nuknani. Hallelujah. Hallelujah. Khoroksa mokol nukya, bini muchungma nuknani muchungo. Khoroksa himmaya, yakung yak kwrwi, bini muchungma tamo wngna? Himnani muchungo. Hallelujah. Khe oro o mokol phula, Bartimai mokol phula, bini muchungma tamo ang nuknani. Khunju bai bo khwnai tongo borokni khorang bebakno. Phiyaba bo muchungjakmani nuknani. Hallelujah. Hallelujah. Phiyaba bo je nukna muchungwi tongo, aswk je bo lamao achugwi tongo, khe khoroksa phano bono a mokol nuknani a lamano rwui manya. Hallelujah. Hallelujah. Phiyaba oro tamo chwng nuk, bo Jisu Khristono a lama twi phaima khna kheno, bo nukya phano to khna bwlwina khorang. Hwnkhe bo tamo sa chwng oro nugo, "O Jisu, Daudni sajla, nwng ano khairokjabadi." Hallelujah. Jisu bai ya, Daudni sajla hinwi bo ringkha. Hallelujah. Bo bahai khe Daudni sajla hinwi saimanna? Tamni bo Jisuni somonde already bo khnajak, saimanjak. Saimanani bo tamo bo Daudni sajla, "O Jisu, nwng ano khairokjabadi." Bo bini ganani borok, bai baksa tongnaino bo request sanma glak da. Ano kisa chuba phaidi, ba ano kisa mo hai khlaidi hinwi bo saima kha mlasa. Tangwi tei khoroksa bini ganani borokno bo saya. Kwbangma a lama twi kwbangma borok lai tongo hin, oro sao na. Lai tongo kwbangma borok. De bo kwbangma borok lai tongnaino bo saima kha mlasa. Tang "O Jisu, Daudni sajla" hinwi bo ma ringkha. Tangwi himale bo saimano bini problem ni solution abo Jisu o tongo. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Tangle bo saimankha je ani o je problem bo muchungo, nuknani muchungo. Aboni solution bono answer abono a je mokol nukmungo bono rwui manai kebo kwrwi. Phiyaba bo Jisu hinwi le bo khnakha. Jisu mano, khlai mano, abono bo khnakha. Khnamani bagwi tamo wngkha? bini thani bisas. Koro tamo swrwngjak hwnmale, chwng jephru Kaitorni kokno khnao, poito phaio. Amen. Hallelujah. Elemo sablena, Kaitorni kok khnamang, khnamang, khnamang se poito phaio. Tei nwng khnanai sinai Kaitorni kokno asugwi poito bahai khe phaimanai ba? Phaiya. Example, srai srai chwng bujina thangjak khe tamo? Khoroksa kono kokte ang dani tai, dani tai bai khana khata. Ang nwng bai, mane kok salaio, daily no thangphru, himphru, chaphru, bebak no nwng bai ang close khe kok sai tongo hwnkhe, ang nono nwng bomo hai ang nono saimanglak da. Je borok bai chwng close, a borokno twi chwng clear saimano, bo bomo hai borok. Hallelujah. Ang nini khwnana nangnai. Aphuru ang saimano, o, bo omo hai da, o jagani da. Aphuru saimani bili na. O je Bartimai mokol phla bo Jisuni somonde bo already khnasa. Khnaman bagwi tamo wngkha poito phaiya. Chwng waisa bo nukya kho borokno bisas da khlai man? Manya. Manya. Chwng jephuru nugo ba bo bai tongo, mane bini somonde saimano aphuru chwng bwkha berai mano. Aphuru no i o borok kaham no hinwi chwng gosi mano na. Chwng waisa bo nukya ta. Ang bono bwkha berai di mano, ang bono mungsa swk yaphar di mano. Manya. Mane ani je barjano yapharwi maya bono, takhe ang bono siniya. Hallelujah. Puila ang bo bai close wngna nangnai. Puila ang bini kokno khnana nangnai. Aboni yago se ang bono bisas khlai manai. Ang waisa bono nini para bo jaga hwnwi ang swk swngjakya a borokno. Ang bahai khe sai manai. Hallelujah. Aboni bagwino chwng oro tamo swngjak wngkha khe khnana nangnai. Nwng tongmano poito o kuplung Jisuno nwng bwkha bera sugwi nwng poito buphuru khlai manai hwnle jephuru nwng bini kokno khnao. Hallelujah. Hallelujah. Jephuru bini kokno nwng khnanai, nini thani poito phainai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. For example, buji thani srai srai tamo hwnle chwng swngcharo nugo na. Sikla jorao tamo nuk chwng kwbangma sikla sikli a swngcharni hamjakmung khlai. Tamo baksa thwi thangma rok chwng nugo na, suicide khlai rogo. Tangwi wngya. Tangwi hwnle already bini hamjakmano saimankha. Ediba. Tei nwng ang bo jephuru Jisu Khristoni hamjakma kahamno jephuru saimannai. Bui kobor bai hinwi tong. Tamo sawi tong. Nwng abono nasikla. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Aboni bagwino o je mokol phula bo Jisu tamo khlai kha, abono bo khna kha. Mokol nukya phano to bini khunju tong le, bo khna kha. Hallelujah. Kwbang borok salaio, "Ang Bible porna rwngya, bahai khe ang saimanai." Khoroksa borok Kaitorni kok sao, nwng abono khunju kwrwi khe jephuru khnanai. Thaisa phano nwng abo khnaui naraknai, abo nini thani o samungo chuknai. Amen. Hallelujah. Amen. Tamle khnamani bisingtwi poito phaio. Amen. Amen. Aboni bagwino chwng jora rwna nangnai. Kaitorni kokno khna thani o. Yes. Jephuru Kaitorni kok khnao poito phainai, jephuru poito nini thani tongo, aphuru nwng bwkha bo thasogwi manai. Bible tamo saba nini nok gana o mungsa hamya bemuk phaiglak. Hallelujah. Hallelujah. Already Kaitor promise rijak, ang nono khisi khibiya, yasi yakarya, hai phano borok tamo wngjak. Kirijak laio na, bemar phaikhe hwnka khe ani thani bo da bemar phaino, ani nukhung bo da obab phaino, tangwi kirijak. Tangwi hwnmale chwng bwkha bera sugwi manya, tangwi poito kwrwini bagwi. Aboni bagwino chwng o mokol phulani bising tamo swngjak man hwnkhe bo Jisuni somonde bo khna kha. Khnamani bagwi bo tamo kha buini slai juda. Jisuno bujima bo Daudni sajla. Jisu bo hin saya, hai diba? Daudni sajla. Daud bosongni achai phainai Jisu Khristo. Obo khe bo jephuru chiri khoka, borok tamo saka, "Ta kutuk di." Borok saka bwlwi na. Hai phano, a borok tamo sa, bo sirigwi tong. Hallelujah. Praise the Lord. Wngwi mano nwng Khristo o Kaitorni kok khnanani phaio, fellowship manjago, kwbang borokno bengainai, kwbang borokno saimano. Phiyaba khakchangma, tongthokma, buphuru chini thani o kuplung khe chwng tongwi mano, jephuru Kaitorni kok chini bisingo tongo. Amen. Yes, Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tamni nwng jephuru Kaitorni kok khnaui nini bwkhao chunai, tei Kaitor thani nwng khatungwi bwkha bere sugwi tongnai, aphuru nwng o swngcharo tamo wngwi tong, abono twi nwng uana chinta nwng wngna nanglak, nwng tongthogwi tongwi manai. Tamle khakchangma tongthokma bo swngcharni rang puisa o kwrwi. O swngcharni rang puisa nono swrapsani bagwi khakchangma rwnai. O swngcharni nok dalan nono gari gura nono swrapsani bagwi tongthokma rwnai. Kheba pai thangnai. Kheba Kaitorni kok. Khristo bai kwrwngwi je nwng khakchangma abo kebo segwi nai miya. Amen. Hallelujah, abo rang bai painai miya. Yes. Yes. Hallelujah. Aboni bagwi o paya jar khogwi manya jar. O Kaitorni kok, obo simi se chwngno salbrumno khakchangwi tongthorwi tongwi mano. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Aboni bagwi chwng Kaitorni kok nango. Soitan bobo no muchungjago. Nwng khakchangwi ta manthung. Tabole khoroksa borokni langmao Kaitorni kok kwrwi hingkha khe kundri tongthogwi manya. Tini swngcharo wana laijak, twi laijak, tangwi Kaitorni kok kwrwi. Hallelujah. A kok sabo? Jisu Khristo. Hallelujah. Hallelujah. Aboni bagwino chwng khakchangwi tongthogwi tongnani bagwi ta uansuk je ani thani rang tongkha ang tongthogwi tongmanai. Borok salaio na? Ani thani teisa nok kaham ma tongkhe, gari ba nok dalan ma tongkhe. Omo hai khe borok bujilai wngkha salaio. Ang oino jaga ma thangkhe teisa tongthogwi tongma khamu. Omo hai khe uansuk laina borok. Phiya ba a jaga thangwi tamo nai, a puila kwtal kwtal ma phuru tongthoknai. Phiya pai thango. Phiya Khristo khe a tongthokma paya jang. Amen. Tebo dini dini nwng a tongthokma tebo bangrwk bangrwk bangwi thangnai. Yes, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Aboni bagwino tini bo ang obono norokno tongo, tongthokma khakchangma bo jaga tongthoknai Kaitorni kok simi se. Amen. Amen. Nwng Kaitorni kokno khwnanai, Kaitorni kokno khwnanai. Waisa khwna phuru nwng aswk mane bwkha srangya obo hai phano nwng wngwi mano, waisa khwnama bai nwng aswk buji suki hai wngwi mano. Waire wai nwng bare bar, bare bar Kaitorni kok khwnanai. Nini bisingo hai khakchangma tongthokma ongkhorwi phaikha. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. O mokol phla bo chirik khaini se borok bai sajak phano. Hallelujah. Hallelujah. Aboni bagwino nwng bo jaga tong tei tini bo kokno khwnai tong mole a kwthang Kaitorni kok. A kwthangni Kaitorni kok nwng khwnaui je khakchangwi tongo, tongthogwi tongo, abo borok saimanya. Hallelujah. Tei nwng saimano. Aboni bagwino borok tamo nono kwbangma hamya sanai. Aboni bagwino chwng jephru Kaitorno lobo ba Kaitorno suri laio. Chwng aphuru ani gana sabo tong, ang teisa khorang kotor khe chirik kha, hwnkhe ba borok ano tamo hwno, obo hai chwng uansuk thai kwrwi tang hwnmale, o mokol phla bo Jisuni thani chirik kha hinwi sao. Tei kwbangma a jaga o mokol phla kwrwi da. Yakung yakmaya tong le na, a bikha biri tongma jaga o. Tang borok tei tang ma hamliya la. Tang himle borok ni poito kwrwi. Tei borok ni khatungma tama a kok rang mankhe wngkha bwla bikha. Biri hini obo hai. Sabo Jisu, mane nwng ang tei borok khe tamo ang just hamkha khe wngkha. Healing hamkha khe wngkha. Bemar hamkha khe wngkha. Hini borok buji laio. Sabo Jisu Khristo khe healing simiya. Nono bebak supungwi, bebak no nono rwna muchungjago. Amen. Hallelujah. Sak kaham simiya. Nono mol brumni a mwthang tongo, yapharna muchungjago. Amen. Amen, amen. Hallelujah. Aboni bagwino a kisa healing abo hamwi thangnai. Kheba raptan pore amo pai thangnai. Haino hai a malik sikri wngkha ba, tangnai ba, teisa haino hai a soitan ni langmao samung khlai chengwi thangnai. Aboni bagwino chwng Jisu Khristo bo a je mokol phlano chwng nugo, bo wngkha khe just mokol simi nukna muchungjago. Khebo Jisu Khristo khe bono mokol simi ya. Bono a mol brumni mwthang jamono yapharna muchungjago. Praise the Lord. Hallelujah. Aboni bagwi tamo khlai kha? Bono ring. Hallelujah. Aboni bagwi Bible tamo saba, nwng tongmano Jisuni mungno ring khe, nwng bo mwthangjaknai, nini nokni borok bo mwthangjaknai hinwi sao. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Aboni bagwi Jisuni mungno ringnani bagwi nwng ta lachijak di. Tamoni Jisuni mungo mwthangjakmani tongo. Amen. Hallelujah. Tamo sa Bible bini bisingtwi simino bororok mwthangjago. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Aboni bagwino oro o mokol phlano chwng nugo, tamo bo jephuru chirik kha. Bo chirikmani Jisu khwnaya da wngkha? Khwnakha. Khwnakha. Khwnamani bagwi tamo wngkha bono thangwi naikha, Jisuni gana tubu. Tei bono tamo sakha, "Nwng tamo nai?" "Ang mokol nukna muchung." Hallelujah. Hallelujah. Tei khe chwng oro chwng tamo Jisu Khristo to mani bugra ni bugra bo bebak saimano. Tangwi nwng nuknani muchung hwnwi bo teisa ma sana. Jisu saiman bwlwi na bo kok bo condition o khlaijak. Hallelujah. Tangwi male Kaitor nini khuk twi Kaitor khorang mani nini bisingtwi nini kokno bo khnana muchungjago. Mane nwng bo bai kok sato bo muchungjago. Hallelujah. Bini bisingtwi ang suri jakhaino hamchinai. Bini bisingtwi simi tei khoroksani bisingtwi simi da Kaitor samung khlai ba. Tei khoroksani bisingtwi simi da Kaitor, tei khoroksani logi simi da Kaitor tong ba. Nini logi bo Kaitor tongo. Amen. Nini nukhung bo Kaitor tongo. Amen. Nono bo mwthangnani muchungjago Kaitor. Amen. Mwthangjak muchungya nono mol brumni langma tei bebak alaidano yapharna muchungjago. Hallelujah. Aboni bagwino chwng srai srai oro bujijaknai tamo hwnkha khe chwng poito khlaio ba ang Jisuno poito khlaio hwnwi chwng nilar khe simi tongnani ya. Hallelujah. Hallelujah. Nwng gosina nangnai. Tei kisa oro tamo swrwngjak mung hwnkhe ang poito khlaio hwnwi simi aswk bai wngya ang gosina nangnai. Tangwi mole mwthang changmung bo jaga tamo mole chini bukhuk tei bwkha. Haino bwlwi na? Bwkha bai Jisuno jephuru poito khlaio, Kaitor mokol kaham ya diba? Amen. Hwnkhe jephuru ang bukhuk bai Jisu Subrai, nwng se Subrai hinwi gosike tamo mwthangjago. Yes. Tar mane oro tamo bujijakmung, ang bisas khlai Kaitor bebak khlai mano. Ao, Kaitor khlai mano. Phiba Kaitor muchungjago nwng sathun. Gosithun. Kaham no. Ang belai hamchajak. Jisuni bahan sai khe ba ang kaham khe. Amen. Jisu bigrangma bai ang gwnang khlaijak, ang bigra liya. Gwnang se. Jisuni thwi ano kwthar khlaikha. Amen. Ang kwthar, kwthar. Amen. Ang hwnla o, aphuru chwng jephuru gosinai, poito bai khe, tamo hwnla abo samung chao. Hallelujah. Yes. Praise the Lord. Praise the Lord. Aboni bagwino chwng oro o mokol phola bo kisa simi bo, obo hai khe bo uansuk tongma kamo. Jisu bo saimano ba, ang ringliya. Borok kwbangma ano hamya simi ta kutu di saka ang nila khe tongsi ang chao. Obo khe bo tongma kamo lasa. Khe bo siri kha. Hallelujah. Aboni bagwino chwng oro tei kaisa swrwngjakmung tamo hwnmale chwng poito khlaio, Kaitor bebak khlai mano. Tei chini langma, chini nukhung, bwsa bwtwino teibo chwng kaham kokthai bai chwng gosina nangnai. Ani nukhung hamchajak. Yes. Borok se saka ani nukhung hamchajak hinwi. Hallelujah. Hallelujah. Ani nukhung hamchajak. Hallelujah. Hallelujah. Sadi. Salbrum brum no tamo ani nukhung hamchajak, ani bwsa hamchajak, ang hamchajak. Hallelujah. Nwng phan kwtal manai. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Tangwi male je nwng gosi tongo abo poito bai nwng jephuru gosinai abo samung khlaio. Aboni bagwino chwng main tini o swrwngjakmung oro tamo hwnmale chwng khnana nangnai. Tei khnama bai tamo phai poito phaio. Aphuru nwng lachiyaui Jisuni bagwi sakhi manai. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Aboni bagwino khnama bai tamo phai? Poito. Poito phainani bagwi ang just girja simi thang tongkha, ang Kaitorni kok khnaya, ang khe phaiya. Ang Kaitorni kok khna nangnai. Amen. Yes, amen. Hallelujah. Ang personal Bible ma porinai. Aphuru no ani thani poito phainai. Yes, amen. Hallelujah. Hallelujah. Tei kaisa poito tongo hwnwi bisingo dai tonjaknai ya poito no use ma khlainai. Use ma khlainai. Amen. Tamle poito tomung no samung kwrwi hwnkha khe a poito kwthwi. Ani sablina Bible o. Samung tongo khe ba poito kwrwi hwnkha khe a samung kwthwi. Khe samung tamo? Gosimani. Hallelujah. Kaitor sal wngdi hinwi saka. Sal wngkha. Ani bwlwi na? Abono chwng Kaitorni kosol khe swnamjak Kaitorni bwsa. Chwng poito khlai, Kaitor bebak khlai mano. Tabuk a Bible o tamo sa, abono twi chwng chini sak sago thepainani tei gosinani. Aphuru no a poito samung khlainai. Hallelujah. O je mokol phola bo gosika, sirik kha Jisuni mungno, tamo wngkha? Bo bini mokol phola nukha, tei bo bagrum basaui tamo khlaikha, bo Jisuni se rwkha sio. Bo nogo kiphil thangma galak khamda, ang hamkha hinwi. Chwng oro nugo na, tamo sa, hakhe Jisuni logi thangkha hinwi sao na oro. Bo nogo phirok thangma kha mulasa. Aboni bai chwng jephuru hambo ba Kaitorni a bless, Kaitorni hamari chwng mano. Chwng uphilwi thangnani ya. Ang hamkha ba uphilwi thangna bai ya. Teibo bini bagwi sakhi rwnani. Hallelujah. Praise the Lord. Khe buji bai khe na bwle? Yes. Tamo? Poito. Poito bahai khe phai? Khnamani. Kaitorni kok khnama, khnama. Hallelujah. Khe aboni bagwino jephuru Kaitorni kok khnanai poito phainai, a jephuru nini thani poito tongnai, aphuru nwng bwkha bwthak sugwi, bera sugwi, Kaitorno nwng khatung sugwi tongwi manai. Bono bebak, bono ani bebak, obo khe yak sugwi manai. Khe bo jephuru poito kwrwi le kun dino bwkha berai manya nwng. Bwkha bera uli sanai bini bwskango, bwkha o twibo mudurungnai. Mano chasana chasaya, wngno wngya kha ba. Khe nwng nini thani poito kuplung. Aphuru nini gana tamo phai, bomo hai problem phai, abono nwng tei uanana nangglak. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen. Ake aswk nang sitem. Ake hani hai, ang jora ya. Hallelujah. Hallelujah.